Basi mono ekibindi kirentirwa sore na Onsoft Studios. Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sacco Plaza ime mu chugusi angena Kisi Stadium. Ase chibicha chinkinonoku wose chibicha chingia kwa nomo nchugu ase studio. Genda Onsoft Studios ubutare tukulia rero elinde bakwakere chibicha chingia elinde nawe goke ekiagara bichane yakere wasani yesu guyo kwa wasani nyangi. Bichane ili tukundeli yonsi nera yago nera kodi kukipu nyazago zini. Onsoft Studios ibe ya Kisi Town. Aisiga. Nake. Mbiyanga ngai kwarodi. Osorongori anake muntu. Ngai kwabarodi. Yani na yesari goroida. Yani ngokorane. Waka yake muntu. Karaira ngora inki kebono gokorane. Inki karatia. Ke muntu kwenye town ya goro ngara. Sai ochiro korigio soro bona gati ngai ngocha. Karatika. Ngai ngocha kira. Igo soro nera argo chikori. Ke muntu igabwate mbakenya moreo. Rikonde. Matekara chiete tauni. Ari gokora kiregento. Yani ngomo butorandi. Kerobo salia. Inki ayota gorwanere nyomera. Akingena no soro kori imbondi kana igure nganga mobare ngai kwara. Tomai timwa. Yani ke muntu taya mwabo no ngoruga mnango kotino. Hono naria rikonde rikamoro seti ati tatererete. Wano soro rakamoro chakaitira chinde. Hona ye irende. Anga tokunyara kugambira mukago. Jigio muiso kori mokanye. Ngai ngonyo ngai kubanyora fa ya kwa barodi ngai kwa barodi. Nakyo goste kai. Nche ndago tebi go chikobanyora kwa chikoteba nyitu. Yani ngobutorando muntu iga sai ne kirenda naru. Yani ngobutorando muntu. Umaite to chaki okorare chero okwero. Ganda yakete. Ke muntu igabwate kim. Ekero are maite mama no are nyamba walete. Ganda rako tebi aye. Igom kanda rako tebi maite bonyiga egento karo kin maite kyo kupumaene buya ohiro soro boroire soro mboniga sara etindi komanya iguru yo boroire bonarura akin nakora tiganda rako tebi ekero bar kwana no muisike unde naigwete nari kwanda roche akamutebi arwarete sonono boroire borwo koyagiga akachikorigie emeteri yokobwenia omumuro mwabo mamu mwabo orio omuntu orio ore gutumete yo kobweni omumuro oyo nabwa tokimu karante bya sibare tikakunya kongerese binte bikaende akonyororo moye gakite ngote maene kwanza ya sibare sigara maite mbya kwarwa nese yons pia molimo kono endo baite otigare neke nyinyomba Gomanya na kigo rwire mboro karante bya sibare to monto nayo kwereche ndebya ya sibare omuyuna inagote inenda gotierisa kabo nongote lakini to chikonso maito soro na ngitete ndiko chikote bionde ndebya dirina gotebe tinendo gando gansora ngacha gaito ndebya ya gaki koko banyora nkyo kongaka karante bya ya mungu moja kana bongo cha umuntu uri kwante tinga connect nere bon na bongo kore karante bya ya sibare karante biki ndebye esiri yawe yemo kokonsora na inchenko soya akibono nimbwate esiri gaki sigara ayeteba kogara matuboniga kabo nongo tiboni ke mai lakini to chikonso lakini solo acha gaiga unsaba ditandiko naenda konyara ke muntu etirega toro chimeteri mate gari gwaitu tindate no bagenda gochi lakini no agenda soro mugwati ni litandiko kurumaye on 18 basa ko taimon no na itinda ko tebige sare soro na chantika ntingo kora lakini neke man anga kabwate kaenda bapimu barwaliku mbage saro muntu werende tekinero mai kuboroi kandi chi Ege sakaneke visiva. Tigana gotenga ki? Bucha krero. Timba sa kuiban konyo lumo sa chone. Chaka ngobi yangu kwarangiri gesakana. Naye boli. Mwe sakana ki gotara basa chaba. Kwa nyomiri kwanza. No nyomiri.
tiango te iguchakera rero nyigwete ngomugakonera okumukira rituko Mogaka ki, mogaka gokorokuna ki. obwata abange bakatuma iti namba Kwanza irenga wachire bobena kikondangire gesagane. Mangana ki obwate. nkiko kunyota onde egesagane ngora merito ko buli gesagane babe bisiba bachandira abantu nkige okogera omugakone kera rituko kera rituko ngaki nganero gocho go drop Drop ki inaitwa ku drop ngoko drop. Masacha kioyo driver ya usienda na nikujianga. Olikuwa sanega asi ayairangirenka. Kwa kore gasana mumuro minto bana abantu kon drop nka. Nkiyo koromera. Ibena bimante nenia nilikuwa naenda mtoni. aye orale mno kwa na chimbara tiago no maite nganje ningo Omaite ngwete shima antene inanga tegerere. Kuno mutinganga nyete. Nchera ngoranche. igongotebi amasikani gatera kwa amasikani omugakone montikero ino yone Ukansana kya kurukuno. toma ndinga kuruku osiemo mugaka wabantu Wa abono kumetio bato mogaka nerwe kanaro dire kenyoreke. Eba kore gasana mumuro minto amo. Ekana chiro siki biasara bya mumuro minto na dia ko drop. Ende mumuro minto amo tabeti on drop ka. Ekinge basiya guchanda. tokoryo muntu mungako ni maite kwa barore kinyo osiemera muntu osiemo nako tenga no yone abasasa bukora rito kuba twara babacha ko drop tebe ngaki osiemo tigati ko mukera rituko ngeke mambi ko marago boko kwani asiki Ana tianda abo. Tianda ko boy bisari mudogo tegerera. Kara iransenda kwana. Ome sacha kombara taxi yako. Yego tete wanda ndabantu ko goli tawo na sacha boka. Analipwa. Ekera ko kuchiba sa kumbugoli. Nero kumbugoli kera litu ko bana. aye tigango no Na jago ko ratija haja. aye Ngira ngora musacha kwa sisa class kiane. tigango tenga naki Tena ina kumbe no boli dintene nerete. Aki Usiemo. ngiare kwanza ke kontebe rina naki ingoyo kwana nere Wachira masacha. Kwani tawo nikera litu nanya kwa musacha. Kansa taxi. Tanganega kianda gotebia Uchafu kwari wa kumanyanga inche wrong number samahani mteja unayemwona hapa nitakuweka vibaya sana uchinga ndio staki Tiangona boli. Ikalo musacha wacha kungomania. ngosa keruli yani ngosa keruli tiango teba sacha bali Yana obwate rocho bato obo maraya tagarali sasa. obo maraya bali bwa okole kinyoro tiango kora no siemone Na bado. Ningwete. Na bado. Utaimba. No maite mbire ngana kole boso gari kuita no maite mbire ngana kole ngana Ayono nkisi. igondo che akamonta Kiwa ora ancora rai. Ya nega ntobo sagendo kiora ndene ndo musacho. Tosa onsiema. to basa ngure igonga aye tuale point ngia Tosa ko bongo ko kabere. wa aye Nate bansigete. Mama sikanga basacha abantu Chengera sinalo ko monya kwa chingoni yote ke empara makke engweore mutunga yani ikisakana kikitini tika ngabana wangu musimonera atakete ngisacha kiki abukate onge abukate ndoto ayi musacha abukate kiye sinyanye jinga ngabana sinya jibuka niye ngori chikabuka byangwa ngwasa jire ayi nikinto bosa timbasa kubanga nyono musacha one chinugunuguye basi mono ekebindi kikeren tirwa sore na Onsoft Studios egotoka ase Mwalimu Sacco Plaza imeyo mchogusi angena Kisi Stadium ase chibicha chinkenonoku wose chibicha chingia kwa no moncho wose studio genda Onsoft Studios rutare tukuri rero eri ne bakwakere chibicha chingia eri nawe goke ekiagara bichane kerero wose ni yezu guyo ko wose ni nyangi bichane eri tukunde lionsi ne ra yago ne record yo kipu nyazago zini Onsoft Studios ibe yagizi town.